Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa habibillahi Rabbil Alamin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ashabil muntajabin al-mayamin amma ba'du ayyuhal ikhwa wal akhwat. Qulu lakum jami'an assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala nikmat yang Allah berikan sehingga kita bisa hadir pada malam acara Asyura ini. Pembacaan doa kumail pada malam hari ini tentunya kita hadiahkan kepada handai tolan kita yang sudah meninggal dunia. Semoga Allah melapangkan kuburnya. Juga kepada syahid kita, Syahid Ali Khamenei. Semoga Allah memberikan perjuangan terus hidup. Juga kepada warga, kepada ibu dari saudara kita yang sedang sakit, semoga Allah mengangkat penyakitnya. Ala hadini ya bi'niyatin salihah ila hadratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah ma'a salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على محمد وآله خير الورى سجيا واغفر لنا يا ذا الغلا في هذه العصية. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجلالك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبغرتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل صالح. اللهم اغفر
اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تغفر الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنب وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تنجيني من كربك وأن تسعني شكرا وأن تلهمني ذكرا اللهم إني أسألك سؤال خاطئ متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بجسمك راضيا صالحا وفي جميع الأقوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت وأنزل بك عند شدائد حاجته وهو فيما عندك رغبته اللهم هما سلطانك ولا مكانك وخفي مكروه وظهر أمرك وغلب قدرك وجرت قدرته فلا يمكن الفرار من حكمتك اللهم لا تجد لذنوبي مغفرا ولا لقضائه سترا ولا لشيء من عملي الخبير بالحسن مبدلا غيرا لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك ومنك علي اللهم مولاي كم من قليل سترته وكم من صالح من البلاء قلته وكم من دار مقيدا وكم من مكروه دفعتا وكم من زلال جميل لست أهلا له نشمتا اللهم عظما بلائي وأفرط بسوحاني وكثرت بي أمالي وقالت بي أقلالي وهبتني النفع فوق أملي وخدعت الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها وبقولي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يهجر عنك دعاء سوء عملي وفعالي ولا تفرحني بحق ما اطلعت عليه من سر
ولا تعجلني بعقوبتك على ما زدته في صدقاتي من سوء فعلي وإسافي ودوام التفريط وجواتي وكثرة الشهوات وغفلتي وقل اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وليا في جميع الأمور أتوبا إلهي وربي من لي خيرا أسأله كشف ضري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أعترف فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض خدودي وخالفت بعض أوامري فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاء وألزمني حكمك وقد أتيتك يا إلهي بعد تمسيري وإصرافي على نفسي والدول عنا بما منكسرا مستقيما مستكبرا منيبا مكرا مدعنا مختلفا لا أجد مفر ما كان مني ولا مرجعا أتوجه إليه في أمري ويقضي فضلي وإدخالك في سبب رحمتي اللهم اغفر لي وارحم فتنة ضري وفك لي من سهل مساقي يا رب ارحم وارحمني يا رب ارحم وارحمني يا رب ارحم وارحمني وإنك حفظي وإنك عني يا من أخذني وارحمني وتربيتي ومري وتضحيتي وأرني بفضلك وبرامي وسامحني بالخير يا إلهي وسلمي يا ربي اللهم أتبعنا بتبارك الطاهرين وبارك الله عليه قلبي من معرفتي ونجمي بلساني وانتقده ضميري بقلبي وبعد ذكر جوابي ودعائي خاضعا لحكمي ألا أنت الله بالأكبر على مرتين حرم عليك عمن أجبرك أو تشرك ولم تريك أو تسلم إلى البلاء من قبله ومنجا وليس في سيدي وإلهي مولاي أن تسلط النار على وجوه اضطرت في عظامتك ساجدا
وعلى رسولنا التقر بتوحيدك الصادقة وبشكرك الفاتحة وما يقول بالقرب بالله محققا ولا تضايق وعلى جوار وأسأل باستغفارك ما قدرني ولا أغفرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب يا كريم يا رب يا كريم يا رب وأنت من قلبي من جلال الدنيا وأخرتها وما يدري بما من المكاره الأنبياء على أن ذلك بلاء ومكروه للمقصود يسير المقام قصير مقدور وكيف احتمال بلاء المقصود ودليل وقول المكاره وهو بلاء والمرود ولا يخفف عن أمره لأنه لا يكون إلا عن فضله وعن الله سبحانه وهذا ما لا تكون له السماوات والأرض يا سيدي فسيدي وأنا أبقى الضعيف الدليل المسكين المستقيم يا إلهي ربي وسيدي ومولاي بأي الأمور إليك أسرع وبما يفعل وأمري بأمين العذاب والجحيم أملك البلاء والذنب ولئن خيرت إلى القربات مع الصالحين وجمعت بيني وبين أهل بلائي وفرقت بيني وبين أحبائي وأوليائي وأبي العالمين سيدي ومولاي ربي صبره على عذابي وكيف أصبر على ربي وأبي صبره على عبادي وكيف أصبر عن الغضب والكرامة أم كيف أصبر بالنار وبعزتك يا سيدي ومولاي أوصف الصادق لئن كرمتني ناطقا لأتجن إليك بكرم أبدي الوالدين ولأصرخن إليك صراخ المستفردين ولأتين ولأنادينك حي كنت يا ولي المؤمنين يا آية العالمين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب القوم الصالحين يا أنت الله سبحانك يا إلهي وجهي فاستغفر عن المسلمين بحال وعافني ولا الله على بها بمعصيتي وأبس بين سبيلك بجهده وجريرته وهو يزج إليك ضميرا ربنا برحمته ويناديك بلسانه عن تفسيره ويتوسل إليك بربوبيته يا مولاي كيف يبقى لك وهو يرجو ما ساء
أم كيف تؤلم النار وهو يأمر أم كيف يعرفون نعيمها وأنت تسمع صوته وترى أم كيف يستمع عليهم نذيرها وأنت تعلم ضعفها أم كيف يتفكر بين أطباقها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزور زبانيتها وهو يناديك يا ربا أم كيف يرجو خلق في عينها وتدعو فيها هيهات من الصبر ولا معهم من وجهك ولا نصبر إلا أن من برك ونسعك من نوحين أحرق لولا علمتني وقبلني ولا بوالدي لجعلت النار ومن كان يعلم فيها مقرا ولا مقاما لكنك أفسحت كل الكافرين من الجن والناس أجمعين وأن تقلد فيها الوالدين وأن تجعلها وقلت مخرجا وتجملت بالإقامين متقبلا ومن كان مريدا كان وأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وأكلتها وبلغت من عليك قلتها أنت حبيبي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جوع أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبل أخرجته وكل جهل أبده وعامته أرويته وألهمته وكل سيئة أمرت بها الذين وفقهم بما يكون مني وجعلته شهودا علي وأجرتي وكنت أنت الرقيب علي بورائهم والشاهدين لما وفيته وبرحمتك أبقيته وبفضلك سترته وأن تغفر حقي من كل خير أنزلته أو إنسان فضلته أو بر أو رزق سمته أو ذنب تغفره أو خطأ يسره يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا إلهي سيدي ومولاي ومالك أمري يا سيدي وسيدي يا أمير ومحسنتي يا ربي بفقري وفقري يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي أسألك بحقك وقدسي وأمرك سواك وأسمائي أسألك ربي من الليل والنهار بخير مأمورا
إذا رسولا وأمار إنك مقبولا حتى قول أمري والمراني كلها واغفر لنا إذا وقام بالذي أسلمنا يا سيدي يا من عليه أولي يا من إليه سبحان أكرمي يا ربي يا ربي يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا الله قولي لا تبدل لغيري ونسبحان عزيزا في جواله وأبي التقي خشيتي والدوام في انتصار بحكمتي حتى أصبح إليك في ليالي سامتي وأوصل إليك من بعدي وأسأل يا كل من ولو لم يكن والمسلم وأعرف قلب المؤمنين والسمع في ذلك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأعرفه ومن كادني اللهم ومن أرادني بسوء فأعرفه ومن كادني اللهم من أرادني بسوء فأعرفه ومن كادني فاشهده واجعلني من أولئك وأقربهم منزلة منك وأخصهم مرتبا عليك وإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجزئي بجودي وأقم علي بمني وفضلي بنعمتي واجعل لساني بذكرك وقلبي بقلبك طيبا واجعل علي بتسليمي وأعطني من أفضل وإليك يا ربي سلمت وجهي وإليك يا ربي ملكت يدي وبعزتك استجب لي دعائي وكريم ولا ترضى بفضلك وجودي واغفرني سمعتني والمسلمين آبائي يا سريع الله يا سريع الله يا سريع الله إذن لا يملك إلا الدعاء فإنك محمد من نشاء يا مجهول الله وذكره شفاء الله بنا يا مجهول الله وذكره شفاء الله بنا يا مجهول الله وذكره شفاء الله يا أمين صلى على محمد وآل محمد وعلى فيما أنت صلى الله على رسوله والأئمة واليمين من آله وسلم تسليما كثيرا. الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين أيها المؤمنون والمؤمنات رحمكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت إلى عليك منا سلام الله يا ما بقينا وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد منا بزيارتكم السلام على الحسين وعلى الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام على الحسين وعلى الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. يا ليتنا كنا معكم سالكين فنقول فوزا عظيما. أعظم الله أجوركم أيها المؤمنون والمؤمنات para pecinta Abu Abdillah Al-Husain, para pecinta putra Nabi besar kita, junjungan Nabi kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, putra Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra alaihi salam, putra Amirul Mukminin, Imam kita Sayyidul Wasiqin wa Sayyidul Muttaqin Al-Imam Ali bin Abi Thalib alaihi salam. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia dan nikmatnya kepada kita semua. Pada malam ini kita sampai pada malam ketiga. Mudah-mudahan kita tergabung dengan Ahlul Bait yang suci, tergabung dengan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra alaihissalam. Satu cerita yang singkat. Seorang perempuan baru menikah. Pada malam pertama, dia keluar rumah, keluar dari kamarnya,
lalu melihat ke langit di malam hari, melihat bulan sabit, dan dia teringat bahwa telah masuk bulan buka Muharram, buka cita Ibrahim alaihissalam. Lalu dia masuk kembali ke kamarnya dan berbicara, ingin menyampaikan kepada suaminya pada malam pertama itu. Dia berusaha untuk bicara dengan penuh hati-hati untuk bisa menyampaikan dan suaminya mengerti. Perempuan ini adalah pecinta sejati ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia menyampaikan, wahai suami, ini malam pertama, bolehkah berikan kesempatan kepadaku 10 malam saja untuk saya berduka atas musibah yang menimpa Abu Abdillah al-Husain. Suaminya pun menerima dan mengerti apa yang dihakimi oleh istrinya. Lalu istrinya di kamar malam pertama sendirian, ditinggal, terpisah oleh suaminya. Malam kedua demikian, istrinya terdengar isak tangis, istrinya menangis, dan bahwa menangis atas Imam Husain alaihissalam itu memberikan keberkahan di dalam dirinya, tentu pahala dari Allah Subhanahu wa taala, bahwa apabila air mata menetes ke pipi menangis karena Imam Husain alaihissalam, kelak setetes air mata itu akan membawa syafaat bagi orang itu yang menangis atas Abu Abdillah Husain. Sampai malam ke-9, suami ini mendengar ada suara lain selain suara istrinya, dan tetapi suaminya hanya berbaik sangka, mungkin hanya dia salah dengar. Tetapi pada malam ke-10, suara itu semakin jelas bahwa itu bukan suara istrinya. Ada suara perempuan lain yang bersama istrinya di dalam kamar. Karena penasaran dan tidak kuat, ingin tahu siapa yang ada di dalam bersama istrinya, lalu memberanikan diri, walaupun sudah berjanji tidak akan mengganggu istrinya, tetapi karena penasarannya, dia ingin tahu ada siapa di dalam bersama istrinya. Lalu dia pun membuka tanpa izin, dan benar di situ ada 2 orang, yang satu istrinya dan yang satu siapa kira-kira? Dia adalah Bunda Al-Husain, Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra alaihissalam, yang ikut berduka bersama orang-orang yang berduka atas Abu Abdillah Al-Husain. Labbaik ya Husain, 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 Labbaik ya Husain. Allahumma rizukna syafaat al-Husain. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari Abu Abdillah al-Husain alaihissalam. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya Abdillah. Salamun al-Husain
علي بن الحسين ولا أولاد الحسين ولا أصحاب الحسين. Bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin dalam makam ini sudah antum ketahui, tapi kita terus mengulang-ulang sehingga derita Husain la hararatun fi suduril muslimin, sehingga derita Husain selalu berguncang di dada-dada kaum muslimin. Sejarah menggelar drama nyata pesta darah di penghujung Dzulhijjah. Bumi tandus tampilkan konvoi duka bencana, hujan matahari guyur paras-paras tak berdosa. Musafir-musafir dahaga ratakan bukit tandus Nainawa, napas tersengal iringi desau angin gurun di Sahara. Bukit duka bernama Karbala, selamat datang di Karbala. Di Kufa, Abdullah bin Ziyad mengumumkan sebuah sayembara yang sangat menggiurkan. Siapa yang berhasil menghadiahkan kepala Al-Husain kepadaku, maka akan menjadi pemilik kota Rai selama 10 tahun. Teriaknya di depan halayak. Umar bin Sa'ad mengajungkan tangannya. Aku siap menghadiahkannya padamu. Pergilah dan jangan berikan setetes air pun mengaliri rongga Al-Husain dan para pendukungnya, perintah Ubaidillah. Detik-detik di masa padang Karbala terus bergulir. Ketegangan yang teramat sangat terus menyebar bersama udara panas menerobos tiap-tiap kemah. Umar bin Sa'ad telah mempersiapkan kuda dan senjatanya. Ia tidak sabar untuk mengakhiri ini semua dengan kemenangan. Ia begitu ingin menjabat sebagai gubernur kota Rai. Ia memerintahkan pasukannya untuk bersiap dan bergerak untuk memulai menyerang pasukan Imam Husain. Sementara itu Zainab begitu terasa khawatir dan takut mendengar suara dekat kaki kuda pasukan musuh yang datang mendekat. Ia segera menghampiri abangnya Imam Husain yang baru saja terbangun dari tidurnya. Melihat adiknya begitu ketakutan dan panik, Imam Husain bertanya dengan lembut, "Tuhai adikku Zainab, tahukah engkau baru saja aku bermimpi bertemu Rasulullah, ayah kita Imam Ali, Bunda Fatimah Zahra, serta Al-Hasan?" Mendengar ucapan abangnya, hati Zainab terasa hancur. Ia tidak lagi mampu menahan tangisnya. "Jangan kau menangis, wahai adikku," kata Husain. "Aku adalah syahid keluarga Mustafa. Aku tidak pernah sedikit pun menyesalinya. Tidakkah engkau akan bahagia karena sebentar lagi aku berjumpa dan berkumpul bersama kakekku Rasulullah?" Pasukan Umar bin Sa'ad telah sampai di Karbala.
Ia mendirikan tenda-tenda di seberang tenda-tenda kafilah Al-Husain. Sehingga seorang laki-laki muncul dari barisan Al-Husain. Siapa laki-laki itu yang menuju kemari? Tanya, dan apa tujuannya perintah Husain kepada Zuhair? Saya ingin bertemu dengan Al-Husain, jawab laki-laki itu. Setelah dipersilakan, laki-laki itu masuk ke kemah lalu bersimpuh menciumi kaki Al-Hasan, Al-Husain dan tangan Imam Husain. Wahai cucu Rasulullah, katanya, apa yang membuatmu datang? Tanya laki-laki itu. Surat-surat kalian, wahai warga Kuba, sahut Husain. Mereka yang dulu mengundang kedatanganmu kini telah menjadi saudara-saudara Ibnu Ziyad, udah laki-laki itu. Kembalilah dan ceritakan ini kepada pemimpinmu bin Al-Husain. Tuanku Husain, aku sudah bertekad untuk tidak kembali dan aku siap berjuang di sisi Anda demi mengharap surga dan menghindari neraka. Jawab laki-laki itu dengan sangat semangat. Jarak tenda Imam Husain dan kemah Ibnu Sa'ad berdekatan. Dua komandan pasukan ini yang sedang berseteru antara Al-Husain dan Umar bin Sa'ad sering berbincang-bincang di waktu malam. Ubaidillah sangat terpukul oleh berita tersebut dan khawatir Umar bin Sa'ad akan melelehkan hatinya kepada Al-Husain. Serta ia memerintahkan seorang pegawainya untuk menyerahkan surat pada Umar bin Sa'ad. Kabar tentang pertemuanmu dengan Al-Husain di malam hari telah sampai di telingaku, kata Umar bin Sa'ad. Dan itu membuatku gelisah. Setelah kau baca surat ini, paksa Al-Husain untuk membaiat Yazid sebagai khalifah dan aku sebagai gubernur Kufah. Jika tetap menolak, halangi dia dan para pendukungnya agar tak setetes air sungai Efrat masuk ke dalam rongkongan mereka. Sejak saat itu keluarga dan para pengikut Al-Husain dipisahkan dari air minum. Dahaga mencekik leher mereka. Besokan harinya Al-Husain menghadap Umar bin Sa'ad. Saya berteriak, wahai, dengarkanlah. Luangkan sedikit waktu untuk mendengar sejenak ucapanku, kata Al-Husain. Puji atas Allah, salawat atas Nabi serta keluarganya. Telusuri garis keturunanku dan renungkan siapa diri kalian. Dan renungkanlah adakah sedikit alasan di benak kalian untuk mengaliri darahku. Aku adalah putra Nabi kalian. Aku adalah putra pendamping pilihan Rasulullah dan mukmin pertama. Bukankah Hamzah sang sahib besar adalah pamanku? Bukankah Ja'far sang merpati surga adalah pamanku? Bukankah tidakkah kalian pernah mendengar sabda kakekku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa Al-Hasan dan Husain adalah penghulu pemuda surga, dan telah beliau tinggalkan untuk kalian dua pusaka yang sangat berharga, Al-Quran dan Fitrah Al-Baitul. Itulah kebenaran yang harus diterima. Sepi merayap di setiap penjuru, sementara tentara Ibnu Sa'ad terdiam bagai patung. Ucapan Husain anak panah yang menghujam di hulu hati pasukan Umar bin Sa'ad yang dipimpin oleh Hijr ibn al-Hur.
Detik-detik fenomenal mulai bergerak perlahan di bumi tandus penuh ilalang. Dengus nafas menjilat kaki Yazid terdengar di barisan Al-Husain. Zuhair ibn Ain secepat kilat menderuak menyambut mereka dengan tarian pedang berkilau dan teriakan lantang, "Wahai hamba-hamba Allah, ketahuilah dunia hanya sementara dan akan sirna sesaat lagi. Demikian pula seluruh penghuninya. Tertipulah mereka yang terpikat pada gemerlapnya dunia, sedangkan mendukung Husain adalah kesempatan berharga untuk memperoleh janji surga. Jika kalian keberatan untuk mendukungnya, maka janganlah berencana untuk memeranginya, dan biarkan ia berhadapan dan berurusan dengan Yazid bin Muawiyah." Hai, sebentar lagi kami akan untuk menghanguskan kalian. Potong Syair ibn Jiljauzan mengancam. "Hai budak Yazid, jangan sekali-kali mencoba untuk mengataku dengan kematian. Sampai mati di samping Al-Husain lebih berharga daripada hidup bersama dengan manusia-manusia pengkhianat." Tantang Zuhair melenyapkan nyali Syair. Begitu Husain yang lain pun turut maju berusaha memperingati warga Kufah. Ini giliran Burair ibn Budair. "Wahai kalian semua, sungguh Allah telah mengutus Nabi Muhammad sebagai pembawa berita dan pemberi peringatan. Menyeru kepada Allah dan berita yang terang benderang. Bagaimana kalian bisa kehilangan membiarkan anjing minum dari sungai Efrat, sedangkan kalian menghalangi Al-Husain dan putranya mendekatinya?" Satu persatu pencipta Ahlul Bait pun tampil berusaha mengetuk hati nurani warga Kufah yang telah diiming-imingi harta dan kekuasaan, namun tak satu pun membawakan hasil. Besokannya usai melaksanakan salat subuh, Imam Husain mengenakan pakaian perang dan mengenakan sorban pakainya Rasulullah serta Zulfikar pinggangnya. Dia bangkit dan menghadap pasukan musuh yang sebagian besar terdiri dari warga Kufah. Al-Husain masih mencoba mengetuk rasa kemanusiaan tentara Yazid yang terus mengepung rombongannya. "Hai kalian semua, ketahuilah usia dunia sangat singkat dan seluruh isinya akan berakhir dengan kemusnahan. Kalian telah memahami hukum Islam, kalian membaca Al-Quran dan mengakui bahwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah utusannya. Namun kalian sungguh berani membantai putranya dengan keji dan aniaya, dan air mengalir deras yang diminum oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani, bahkan anjing dan babi. Sementara keluarga Rasul sekarat dijerat dahaga kecam Al-Husain. Hentikan bualanmu, kau dan para pengikutmu tidak akan pernah merasakan air ini lagi sampai kematian menyiksamu perlahan." Tugas saran dari mereka dengan nada kasar. Suhu ketegangan di bidang Malang itu pun kian meningkat. Dengus para pengikut Husain kian terdengar keras. Al-Husain mengumpulkan pengikutnya serta memanjatkan puji syukur atas Allah serta salawat atas Rasul dan keluarganya. Husain berkata, "Wahai kaum muslimin, aku sangat bangga mempunyai pengikut setia seperti kalian.
Aku sangat bangga mempunyai keluarga seperti kalian. Semoga Allah membalas jasa baik kalian dengan ganjaran yang sangat besar. Aku berfirasat bahwa inilah detik-detik terakhir dalam hidupku. Kalian telah membuktikan kesetiaan dengan mendukung dan menyertai perjalananku hingga saat ini. Aku tidak menuntut kalian untuk bersamaku di sini, kata Al-Husain. Sebelum pertempuran meletus, adalah kesempatan terakhir bagi kalian untuk meninggalkanku di sini demi keselamatan kalian. Semoga Allah membuka jalan pada kalian, karena ketahuilah yang mereka cari hanya diriku, kata Husain, dan bukan kalian. Angin pun menyapu permukaan bumi, dan suara Husain mengiru beriringan menusuk pori-pori di hati sang bayi. Air mata pengikut Husain terus mengalir, membasahi pipi dan cambang-cambang mereka. Keluarga Husain, terutama keponakan-keponakan dan putra-putra Abdullah bin Ja'far bin Thalib dan budak-budaknya menolak tawaran beliau. Ketika kami tidak akan membiarkan Anda menghadapi musuh sendirian, salut mereka. Kepada putra-putra Muslim bin Aqil, Al-Husain berkata dengan nada haru, cukuplah pengorbanan kalian dengan kematian Muslim yang sangat mengenaskan. Ujar Al-Husain di hadapan putra-putra Muslim. Jiwa dan raga kami sangatlah murah dibandingkan kebenaran yang ada perjuangan. Apa arti hidup di dunia ini setelah kematianmu? Al-Nabi wa alihi sallallahu. Kalau memang kita meyakini Az-Zahra hadir di setiap majlis yang menangisi, yang berduka atas putranya, maka kita akan sampaikan kedukaan kita kepada Sayyidatuna Az-Zahra alaihi wassalam. Syahidmu Husain, lukai Nabi. Syahidmu Husain, sakiti Ali. Bundamu Batun selalu merintih, Hasan abangmu menangis sedih. Cucu yang dulu main di punggung, putra yang dulu disanjung-sanjung, cucu yang dulu ditimang-timang, putra yang dulu disayang-sayang, kini tubuhnya dicincang-cincang, seluruh badannya disayat pedang. Syahidmu Husain, lukai Nabi. Syahidmu Husain, sakiti Ali. Bundamu Batul selalu merintih, Hasan abangmu menangis sedih. Cucunda Nabi dikhianati, putra Haidar telah dizalimi, putra Zahra telah dilukai, adik Al-Hasan
telah disakiti, cucu yang mulia telah tiada. Husain tercinta kini telah hilang. Syahidmu Husain, lukai Nabi. Syahidmu Husain, sakiti Ali. Bundamu Batul selalu merintih, Hasan abangmu menangis sedih ketika Husain lahir ke dunia. Nabi menangis amat dalamnya. Ali bertanya pada yang mulia, Nabi menjawab dalam tangisan, Jibril telah datang bawa berita tentang bencana padang Karbala. Syahidmu Husain, lukai Nabi. Syahidmu Husain, sakiti Ali. Bundamu Batul selalu merintih, Hasan abangmu menangis sedih. Suatu ketika Nabi mencium leher Al-Husain dalam tangisan. Mereka bertanya, apa gerangan? Nabi menjawab dalam isakan, leher inilah suatu ketika akan dipisah dari tubuhnya. Syahidmu Husain, lukai Nabi. Syahidmu Husain, sakiti Ali. Bundamu Batul selalu merintih, Hasan abangmu menangis sedih ketika Sinan hendak memenggal leher Al-Husain yang menggelepar. Sinan tersentak penuh ketakutan, tinggalkan Husain, lemparkan pedang, karena saksikan Zahra telah datang merangkul Husain dalam pelukan. Syahidmu Husain, lukai Nabi. Syahidmu Husain, sakiti Ali. Bundamu Batul selalu merintih, Hasan abangmu menangis sedih. Kemana lagi Sukainah mengadu, kemana lagi Zainab berlindung.
air matanya keringlah sudah, luka hatinya takkan terterang. Ayah tercinta telah tiada, abang tersayang kini telah hilang. Syahidmu Husain lukai Nabi, syahidmu Husain sakiti Ali. Bundamu Batul selalu merintih, Hasan abangmu menangis sedih. Syahidmu Husain, syahidmu Husain lukai Nabi, syahidmu Husain sakiti Ali. Bundamu Batul selalu merintih, Hasan abangmu menangis sedih. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بساره مع وليه الإمام المهدي. صلوات. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا سار الله وابن ساره والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. ولعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم سالمكم وحرب لمن عارضكم، إني سلم وحرب لمن حاربكم.
وإياكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله بن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك. فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب سارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحار، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم. برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني من سالمكم وهرب إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة، وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ساري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته، مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد
ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الإكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضائف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيامي حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وتابعت على قتله وبايعت وتابعت على قتله. اللهم العنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على وعلى أولاد الحسين. السلام وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم العن الثاني والثالث والرابع. اللهم العن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد والشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. رحم الله من قرأ الفاتحة وقبلها الصلوات.